Niche sabi flood hoi jaise de. Pani eneka kurina jai ase. Aro etu toh etia bi banai kena khotom hua nai sabi. Last time bishi heavy rainfall hua toh etu wash out hoise etu side la. Oh ho, idhar mein toh flood ho gaya re pura. Etia Para Medical niche te petrol dali loise, 1500 la sabi. Bahar para apni khan ke weather toh dikhai di ase sabi. Kohima la weather ena hoise. Etia rasta olop biya hua para sabi na. Etia moi Old KMC dumping area punchise sabi. Etia pani toh olop komti hoise. Aru etu khan te bi sabi pura crack hoi ase. Moi saman namai kena etia breakfast kuri ase morning morning. Pfutsero 57, Zunheboto 132, Jessami. Etu etia gap he nai sabi, bon hobole nisna. Pani eman bhal ahi ase pipe te. Hello sathi khan, good morning. To etia morning morning video start kuri ase. Etia 4:30 hoi ase de. To din bi pura sapha hua nai, apni khan sabo pari ase. To etia Kohima jabole ulai ase moi. First jabo Dimapur te, town te. Tate jai kena saman bus te ahi ase, etu load kuribo. Load kurina jabole ase. Kohima par kuri kena kote jai ase, apni khan video te continue thakibi, pura update dibo. To etia gari start kuri loise moi, sabi. Yate pani bi loi loise. Etia ulabo, sathi bi jai ase, duijon ulai ase. Etia ahina moikhan Dimapur bus stand punchise sabi. Etu Assam la bus khan ase de. Ultra Nagaon jala na. To bus counter te sabi, moikhan la bus to ahai nai, juntu bus para saman lobo. To etia rukhi ase. Lahorijan punchise koise. Duita bus te saman ase. To aha time te phot uthabo. Uthai kena etu piche te ulabo. 10 minutes nisna, 20 minutes nisna lagibo. Bus driver hosa kotha to nokoi. Punchibole ase koile bi iman time lagi jai. Din bi bhal para sapha bi hua nai etia. Morning morning ase, early morning punchi jaise moi. To moikhan loading khotom, etu bus para load kurise, sabi patta satta mari dise. To moikhan etia ulai jabo, deri hoise bishi. Ulai jaise, thik etu Golaghat Road traffic point ase. Din bi pani giribole nisna ase, hoile Kohima phale kina hobo. Etia Dimapur te toh olop weather biya ase. Pani girile bi diktar hoi jabo ami khan. Sathi khan, etia moikhan Pherima par hoise. Etu kuntu jaga te ase, apni khan sai na jani thakibo. Sabi, etu bi ekta danger jaga ase de. Last year bishi biya para pani aro mati khan ahi na etu jaga te gari khan bi bishi biya kuri kena manu la life bi jaise. Etu karne etu jaga bi ekta bishi dangor risk jaga ekta ase. Pani season te na olop bhoi ase etu jaga bi. Oh, etu side te sabi, pathor mati aha khan dangor dangor khan etia ase. To yate pani eman bhal ahi ase pipe te. Moikhan glass olop dhulai dibo. Wah, pani toh, pani bishi speed para ahi ase. Oh. Pura gari la pura letra sapha hoi ase etia toh. गाड़ी पूरा साफ कर देगा। देखो। Sob bhiji ase. Pant toh pura bhiji ase. Pani bishi speed ahi ase. Aro rukhi rukhi nahe na pani, ekbar direct ekta force te nahe na. Sabi, gari toh etia olop sapha dikhi ase na, pani mari dia toh. Pani eman speed ahi ase yate. Sabi, pani la komi nai, pani available ase. Aro etia thik turning ase de, ekdam U turn ekta ase sabi. Etia LP ahi ase. Oh. Ha? Sabi na, etu pani ja la bi chinda toh bon hoi ase de. Etu bon hoise koile toh aro pani toh kote jabo? Bishi sutu ase chinda toh. Etu sapha nakorile etia toh pura heavy rainfall hua time te na, etu bon hoise koile etu piche te sob rasta te jai jabole chance ase. Etu etia gap he nai sabi, bon hobole nisna. Pura long pant, half pant khan bishi philai na rakhi ase. Driver khan ena philai kena ja bi morom nohoi. Kapra philai na ase. Yate bi shirt ekta. Utu half pant ase, utu half pant, utu long pant. Eneka philai philai na rakhi kena ase. चलो, हम लोग अभी निकलेगा। Aste aste jabo, taratari nai aji to. So, ulaise etia. Etia moikhan Zubza punchise. Hydro na. Hydro punchise, to yate dukan te tambul loi lobo. Jai na tambul loi lobi 20 la. Shikar khan to khabole mon nai, shikar khan khaise koile na. Shikar khaise koile muk te kati jai khali. Sisa thaka para ase na ki ase najane, eneka koi thake manu. Are time time te tambul khai thake, tambul to thik ase. Tambul khaile to eku nohoi. To ora muk khali hoi kena alchi ora na, tambule khabo. Tu bi power nai, etu dukan te thik nai, etu dukan te sai na. 20 la tambul kiman ta? Soita. Soita. Ekta to bhal bi nai de. Cholo, time pass kuri kuri na jabo. Chuna la dam komti ora free ora dise, iman bishi sabi. Na? Tate bi. Pura full. Chuna to sosta ase, chuna full full di diyo. Mane tambul laga khan chunai khabo hoise etia to. Etu jongol dikha pai iman dukan. Tambul. Chalo, jabo. One. Welcome to Kohima, TCV gate punchi jai ja. To downtown la rasta jai ase ja. Etia moikhan CRPF camp niche te ase, Kohima par hoise. To etia sabi yate board te likhi na ase. Pfutsero 57, Zunheboto 132, Jessami 120 kilometer. To moikhan to jabole la ekta bi nai. Moikhan jabole ase alag jaga te. Etu bi kote jai ase, kuncha time te dikhabo. Aji la weather bi bhal ase, Kohima laga. Sun ulaise. Moi to pani giribole olop chinta kuri thakise. Pani to gira nai, sabi weather bishi bhal ase. Ena thakile bhal. Pani giri thaka bi alchi ase, time time te girile thik ase. To etia moi sathi ke cholabole dise, tai cholabo. Moi olop rest kuro. Bishi bhag to eklai berai, tai bi gari cholai na, tai bi manu la gari cholai. Aji Sunday hoa para tai ke loi kena ahise, moi ke olop modot dibo tai bi. Tai ke cholabole dise, chalo aste aste. Moikhan ahi kena etia jaga punchise. 2 ghonta adha lagise de. Aji to olop aste aste ahise moikhan. To olop time lagi jaise. Te yate to petrol pump khuli bole start hoi jai ase to. Sabi Bharat Petroleum khuli ase. Kohima par hoa piche te petrol pump e nai de ephale. Etia etu khuli ase. Etu khulile aram hobo. Age te sa to dukan pra khola tel e manu hali thakise de truck te. Etia petrol pump thakile sob manu driver karne bi aram hobo. Driver khan karne bi na. To moi etia malik ke mati kena saman to namai dibo. Moi saman namai kena etia breakfast kuri ase morning morning. Cake logote. Cha bora kulli korala. Muk te tamul lagise, safa koribo lagibo to. Moi khai dibo de. Tasty ase, okay. Etu khai kena lobo, loi kena bhara loi kena ulai jabo. Bhara loi loise, etia moikhan ulai jabo. Sathi hi cholabole dibo. Kohima par kora piche te sabo. Aha. Etu la siko la jorta giri dise de. La. Etu gift dise tai khan. Talab khabole tai ke. Etu nakhabo. Center locking thaka para na phat phat lock hoi jai, thik lage. Etu milai na kha piche olabo. Khai kena ulabo. Nohole running te kena khabo na, aro upai nai etia aro. Chalo, khai kena chalo. Ulabo lagibo. Chalo, chalo. Are, kalu ke to aro kalu dikhe to chashma lagai le. Hero dikhe to. Aji Sunday ase, moikhan ghor te aste aste jabo, etu karne rukhi rukhi na apni khan ke bi ete laga view khan na, ete la jaga khan bi dikhai dibo. Pani giri bole nisna ase, din biya hoi ase. Etia Kohima side te thunder mare, aro awaz pai ase, lightning mari ase. Aro maiki bi phone kura toh Dimapur te na, ghor phale pura andhera hoina hawa pani ahibo nisna hoi ase koise. To ifale itya tak to pani gira nai, hoile bi weather to itya biya hoi ase. To moikhan bi aste aste jabo, Sunday ase, aji to alag kam nai. Jaga khan. Jaga jaga te ghor thaka te rest ase. Kheti ghor. To view khan apni khan ke jaga khan dikhai kena jabole mon. To karne sob dikhai dibo. Sabi, etu la view to enika ase. Kheti ghor to eman dur te ekta kheti ghor banai na ase to. Tate ekta. Oh, to sabi. Duita, tinta, charta, pasta ase tate. To side te bi ase aro. Tate bi ase. Hoile etu rasta kori ase. Etu to ki pine tree na? Hoi to. Bura hoise de etu to. Etu khan khuri tu olop jui lagale lagi jai na. Etu ase de highway na. Etu side la rasta to bishi turning turning ase. Jungle te birabole hawa he moja lagibo. Kohima ahile Dimapur jabole mon najai. Etu la weather eman bhal na, thanda hawa. Etu hawa, etu weather chari na jabole mon najai. Gooseberry bi ase naki? Niche phale ghas dikhi ase. Hoile bi itya toh ulabole season ase na kina ase. Jule? Najule. Etu chamra najolibo toh, tala bitor la kuri na. Etu julibo. Hoi, etu bitor la kuri na, chamra najolibo. Candle nisna jule koi toh etu pine tree toh. Moikhan itya ulabo Kohima side te bishi thunder mare la awaz pai ase. Tate phale pani bishi giri thakibo. Aste aste jabo. Phale rasta hi moja na. Ekdam Zunheboto tok A1 ase de etu rasta toh. Chalo. Sati khan sabi weather toh, Kohima te pani toh giri ase, yate bi olop olop giri ase. Sabi, etu side te fog pura etu side te ahi jai ase. Aro itya thik fog bon kura toh Catholic Church etu bon kuri dise de. Olop age te dikhi thakise, fog pura pura bon hoi ase, cover kuri di ase. Fog ahi kena pura cover kuri ase na, cloudy cloudy hoi ase pura. Sabi, itya pani toh drop drop giri ase. Sabi, glass te dikhi ase, olop drop drop giri ase. To moikhan bi aste aste jai ase, pani giri thakile bi eku nohoi itya toh. Gari saman sob namai dise, itya pani girile bi iman chinta nai. Moi la gari piche te pura dhulai lobo pani pura na, etu moja hobo. Dhulabo bhabna thakise, pani gira toh aro aram, piche pura pura sapha hoi jabo. Photo maribo? Post. Itya BSF camp par kurisile, pani giribole shuru hoi jaise. Sabi, itya pani jor pura ahibole ase itya. Aste aste dangor dangor hoi jai ase pani gira toh. Aro olop olop gira na rasta bi slip hoi jai. Gari la skip kuri ase, turning loa time te eneka eneka jai ase gari toh. Kohima par kuri kena kina hobo, pani bishi giri ase koile bi dikdar hoi jabo naki. Rasta bishi slip hoi ase. Pura update dibo apni khan ke. Chalo. Etu rasta olop biya howa para sabi na, yate bi traffic jam lagi jai. Ekta side te pura mati dalia para pura biya hoi kena ase. Iman slip hoise oh, gari te, rasta toh na. Kohima la weather sabi, age te dikha time te toh gorom ulai na, sun ulai na thakise, itya sabi, fog pura, pura bon hoise, upor te eku nadikhe, rasta bi sabi, pani bishi giri ase, pura foggy foggy, upor la building khan bi sob fog pura bon hoi jaise. Itya moikhan Chota Bosti te ase, jai ase. Church timing hoi jaise na, to gari bishi jam ase. Church timing hoi jaise na, to gari bishi jam ase Chota Bosti te. Sabi, gari jam toh hilai na hila hoise de. Bahar para apni khan ke weather toh dikhai di ase, sabi. Kohima la weather ena hoise. Usor usor bi nadikha hoi ase de itya toh. Pura fog, pani giri ase aro. Aji la traffic jam toh ketia khotom hobo? Moikhan toh bishi dikdar para phasi kena ase jam te. Pani bishi jor para giri ase etu opor te. Sabi na gari toh. Kohima te bishi heavy rainfall hoi ase de. Bishi heavy rainfall hoi ase. Aji thik yate church ase aro yate church te aji Sunday ase, Mother's Day la program. Etu karne aro gari jam na, bishi jam. 1 ghanta hoi ase, moikhan yate jam te phasa toh. Paramedical niche te petrol dali loise, 1500 la ase. Pani bi itya bi giri ase de, Kohima te toh. Etu pani toh ketia stop hobo najane. Toh itya jabo. Itya moi Old KMC dumping area punchise sabi. Itya pani toh olop komti hoise. Aru etu khan te bi sabi pura crack hoi ase. Weather bishi bia ase. Dimapur te bi enika bia ase koi thakise. Thanda bi lagi ase na? Etu toh thanda ase, thanda lagi ase. Mane thanda aru pani gira karne shirt na ana toh thanda hai thanda. Itya Dimapur jaile etu kapra bi khulibo lagibo. Dimapur toh punja time te toh olop thanda lagibo. To nikalte hain abhi na. बारिश तो कम हो गया अभी। बारिश तो नहीं है। बारिश बहुत कम हो गया। चलिए। Juja bridge te sabi flood hoi jaise de, pani. Bridge mein flood ho gaya pura. Etu bridge ene bi weak ase, aru pani jama hoina flood hua toh, etu aru biya hobo bridge karne. Thik hydro la bridge ase de etu, Juja hydro bridge. Juja side te rasta hi na dikha hoise de, fog pura. Indicator dali na jai ase sob gari khan bi. Bishi fog ahi jaise rasta te. Oho, idhar mein to flood ho gaya re pura. Oho, flood, flood. Wah, pura flood ho gaya re. Etya Koki dolong punchibole ase. Etya toll gate usor te ase sabi. Pani etu side te pani bishi girise. Jaga jaga te rasta te pura flood hoi jaise. Etya moi New Chumu rasta poila biya hua jaga te punchise. Sabi etya bi rasta toh banai ase, complete hua nai. Nodi dikhai dibo. Ami khan ke pani kiman bishi hoise. Sabi, nodi aisa hai. Eman chutu kuri kena na, pani eneka kuri kena jai ase. Aru etu toh etya bi banai kena khotom hua nai sabi. Last time bishi heavy rainfall hua toh etu wash out hoise etu side la. Oh, tate sabi, tate nala la pani giri ase. Pani toh etya bi giri ase de, din toh biya ase. Kohima para pani log pa toh pura pani giri ase etya bi. चलो, हम लोग अभी जाएगा, बारिश तो गिर रहा है ना। Etya tate thik moi camera off kura loge loge tate pathor eman bishi girise de. Kismat bhal ase. Jai jabo mohan bi phat. Aro danger ase na, jaha te rukhe abhi. Chalo, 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 nikalta hai. Dimapur punchise le pani nai, sabi. Ephale girise olop solop na. Hills area par kurise, etya toh barish na gira hoise. Etya toh sabi, ene olop ekta duita drop drop giri ase. Aro etya rasta bi biya giri ase. Pani nai nai etya toh. Hills area Kohima side te toh pani gira toh na non stop girise. Dimapur phale ene bi pani eman nagire. Bishi giri ase de, Dimapur side te pani gira toh. Bishi bhag toh Kohima phale gire. Moi yate ekta saman loi lobo. Yate lobo. Sathi ke pathaise dukan te niche te. Oh, ahi ase tai. Tate. Etya ghor punchise moikhan. Moikhan kot Kohima para, Chakhabama para aha toh kote bi rukha nai. Toh etya ghor para bhat khabo. Sida bhat sat khai lo, etya bhuk lagi jaise. Toh etya bhat khabole ase, toh maiki para bhat ulai dibo. Chalo. Moikhan kote bi, eku bi rukha nai toh kote bi. Kela? Direct ahi jaise. Pani bishi giri ase na Kohima te. To sathi ke loi jabi, moikhan kote bi khana, tate hotel bon, Sunday te khulibo na de koise. To bhat khai lobi, 12 baji ase. Oh, chalo, khabo etya. Hath dhulai lobo. To shuru kuribole ase. Dono khane wala hai abhi. Bhat khai kena etya aro rest kuri ase. Aro moi maiki para phul laga toh eman sundor para ulaise de. Dikhai dibo apni khan ke. Ei sabi. Phul toh eman sundor ulai na ase sabi. Etu ke ki phul koi ho? Etu bera te thaka toh? Apni khan jani ase koile comment kuri dibi. Sabi na. Bishi sundor ulai na ase. White color phul. White color phul. Etu khan bi eman sundor. White color phul. Dekho. Pani gira toh, etu piche te taila phul khan bi bhal para blooming hoi ase etia. Etu khan te bi pura phul ulai jaise. Pani toh aro giribole shuru hoi ase etia aste aste. Pani din bhor giri thakile bi alchi ho. Din bhal hobo niki bhabisile, aro giri ase etia toh. Aro ephale bi jungle hoi jaise. Ekta pineapple ulaise, etu bi pura jungle para bon hoi ase. Etu khan bi sapha kuri dibo lage, pani komti hoise koile toh. Sob ghas ulai jai ase etia. Pura green green hoi ase. Pura letra hoise etia. Etia toh aro kam nai, aji toh Sunday hoise, etia aram kuribo. Olop deri humai thakibo. Morning 3 baji uthi aro etia nin lagi ase. To aji la video imane ase. Aro milte hain next video par. Apni khan last sa karne bishi thanks. Chalo, bye bye.